ti, a rhod y ddillad sy'n rhy fach i rywun llai na ti. Helpu'r byd, helpu'r byd, gwneud pob man yn wyrdd a glân ac iachus. Os nawn ni helpu'r byd a gweithio'n hyd, ein deiar ni fydd yn fwy hapus. Cerdded sgwtro beicio sy'n glyn i'n deiar ni, a chofia geisio arbed dŵr wrth wneud y ddaneddi. Tria arbed trydan o gwmpas dydy di, pob dyfais switch a golau rhaid ei diffodd cofiad di. Helpu'r byd.